amno wanye. Mandera kasenyi amni fiena ngazuti marol vaktarenyi iveziveze kosa droite mitady moyen itsinjavagna ny amaregny amontan tsisy mayankiagna najale ezaka magnano mafaly ampitomagny izy hoanao kofa tratrany marigny ataovy raha matsara anao fajaly tsy miala anao izy dia makivy anao fô amy fiainagna zay tiavinaki ifiainagna tany godigodina ihany nambony mety ambany azata makivy ifiainagna tany godigodina ihany nambony mety ambany azata makivy. Mety tareky nanao miasa biro nanao miasa tegna aza magneky ambanimbanidy amontan tsisy raha mayankiagna najale ezaka magnano tsy mafaly ampitomagny izy hoanao kofa tratrany marigny ataovy raha matsara anao fajaly tsy miala anao izy dia makivy anao fô amy fiainagna zay tiavinaki ny fiainagna tany godigodina ihany nambony mety ambany azata makivy ny fiainagna tany godigodina ihany nambony mety ambany azata makivy. Studio Cork.